tomm. Oh, rouz ha laouret. Ar c'hwezh vat gantañ met. Sell ar mailhadoù. Deus 'ta, te 'vo moc'h kafe ha da zebriñ un tamm kouign me 'meus amañ un tamm amann mat deus eus ti deut eus ti ho plac'h neta kempenn deut eus ti Mai Mai Bernois. Maman a lâr din hast buan pas bezañ pell. Me zo prest da lâret mai. Ha setu me o tier gant ma damm bara, hep ma damm kouign, met amann Mai Bernoadoù n'eo ket bet c'hoazh c'hoant da dañvet, sur n'eo ket mat-tre. Setu. Merci deoc'h. Ouzh un tubad dorn kleiz ha un tamm fisel o dorn dev. Giz tamm An ere ur formule magique bennak? Oh yeah. Otus, silo, silo. Otus potus hibernatus minimus hebanquet Stradivarius. Yeah, Stradivarius. Oh, chom. Bon. Hop là. Petra a vezo? Alors, Otus potus. Ah, ya, Otus pocus. Hebanquet Stradivarius. Ah non, non. Hebanquet Stradivarius. Les, les, Ah, le skeudenn. Oh, chomé! Ha ha! Pezh ne lâr ket an istor ofisiel a zo bet dalc'het soñj gant an dud vunut hag emaon vont da gont fin da ganañ deoc'h ur ganaouenn just war a gomz deus pezh oa en em gavet 'ba Pouldu. Bon, goût da ouiemp ar Saozon oant ket tud gwall kristen hein, o welet tout an torfedoù o doa graet war ar vro hein, met memes tra ni soñje deomp on nije bet peur memes tra gant afer ar beleg hag an dour benniget. Hag e oa poan o tistagañ ar gerioù deus lâret aze on me kastizet deus an avi am boa bet deus ar bravig. Hag an dud mont n'o deus ket graet muioc'h a droug dezhi peogwir e oa hi bet kastizet dija gant ar mallozh. Setu mallozh gwalenn ar c'hapiten. Te-se 'peus kredet pezh 'm eus kontet, pe n'ho peus ket. Met un dra zo sur bepred, hein, 'peus selaouet. Kelc'hiet ha digelc'hiet, ma c'hontadenn zo echuet. Chom a-sav, chom en e-sav, tav. Ha moativez, bet war mat, Marcel, eh Penaos oa daou lagad on-me ken ru an traoù, Yann a lakaet un tammig re ba ba e fri. Ah, paotr paour, hey, dalc'hmat 'ta Marjon! Ha pomp ar soaz ba gant truilhoù bras. Allez, boum, aïe aïe aïe, Soazig oa O klask 'n em dac'h. An daou, an daou a oa gober goap dezhi. Wech diwezhañ, soñj 'peus? Ya. Ba oa daou deus Bro-C'hall. Oh. Ya. Paris. Deus Paris. Deus Paris. Deus Paris, ouais. Gant ar An daou-sen oa 'ba an autobus, hein. Ah ya. Ha o c'hoarzhin forzh pegement ganti. An taol, an taol trumm. Ba gant touilhoù bras. Ba ah ya, oa ket pell deus gant trouilh Meilhir, met bon. Setu, Marjan zo zo aet kouezhet 'ba 'ba an autobus. Hag an daou oa me o c'hoarzhin forzh pegement. Ha hi ne lâr dezhe n'eo ket gwall brav c'hoarzhin hag ober goap mos gant dud, surtout gant tud gozh, dud kozh kwa. An yaouank en deus respont dezhi, oui mais ma vefe lakaet un tamm kaoutchoug gant ho penn-bazh, e vefe chom a-sav, en o en o sav. Ha ya, 'neus respontet ma vamm, ya, met ma vefe lakaet un gant ho tad, gant e bazh, donc, me 'mije bet ur plas asiz.